Agora, jestaun munisípiu Dili simu keixa husi eskola externatu atu hasai fahi ne'ebé komunidade hakiak besik moru huni eskola, tanba halo ambiente la ijiéniku. Autoridade Munisípiu Dili liuhusi ekipa guarda jestaun Munisípiu Dili halo observasaun ba fatin ne'e, tanba simu pedidu husi eskola externatu Manleuana kona-ba fahi ne'ebé komunidade hakiak besik arredór eskola. Eskola externatu Manleuana hato'o pedidu ba Autoridade Munisípiu Dili atu hasai fahi ne'ebé komunidade hakiak besik moru eskola nian, tanba halo ambiente la saudavel, hodi afeta ba estudante sira-nia saúde. Kinta, sesta ne'e, bainhira ha'u simu karta ida husi diretór eskola, husi Externato São José, Ensinu Báziku Sekundáriu, señór Juvencio, ne'ebé hato'o karta keixa ida mai prezidente autoridade, katak iha komunidade balu hakiak fahi, ne'ebé durante ne'e fó ambiente la di'ak, ke halo ke estudante sira la konsege atu halo sira-nia estudu di'ak, hodi fahi tein loos. Entaun, ho kompeténsia rasik bazeia ba artigu 3 2024, 17 de janeiro, ba primeira alterasaun ba Dekretu-Lei número 33, 2008, 27 de agosto, ko'alia liuliu kona-ba ijiene orden públika, artigu 7 to'o 9. Ami supoin katak ne'e presiza urjente atu foti medidas i mós koordena ho autoridade kompetente liuliu xefe de suku, eskuadra, OPS, atu hamutuk atu haree situasaun ida-ne'e. Karik realmente iha duni, foti medidas. Primeiru, hasai, husu na'in ba hasai, voluntariamente hasai. Hasai i ami sei sobu tiha buha. Segundu, maka na'in kontinua fatuk toos, pasiénsia, ami foti medidas. Relasiona ho desizaun ne'e, komunidade ne'ebé hakiak fahi iha fatin ne'e prontu koopera ho Autoridade Munisípiu Dili atu muda fahi hirak ne'e ba iha fatin seluk. Agora be to'o jam 3, jam 3 sira mai fali. Agora ami ko'alia tuir malu, loos, ami hatán tuir sira-nia liafuan sira hatudu dehan mai. Ami hatán tuir de'it. Ami sira dehan loos, jam 3 sira mai fali. Ami uluk kedas prontu, ami hein de'it ne'e, ami prontu ka. Misalnya ami labele prontu, tanba ami besik eskola be, ami prontu uluk kedas la'ós, agora ne'e prontu. Sira mai, ami hatán tuir liafuan sira fó mai. Ami hatán tuir de'it. Tapi sira dehan tuku 3 mai fali, dehan loos, tuku 3 mai fali, fahi laiha hotu ona. Pesan itu, sira, oh, sira mai hato'o tuir hanesan, ami dehan loos. Tanba dois duni. Ami hasai, ami hasai, ami hasai tuku 3, ami hasai. Tuir observasaun GMN, daudaun ne'e komunidade hahú hasai fahi sira ne'ebé hakiak besik moru eskola externatu hodi tula ba munisípiu. Tuir Dekretu-Lei númeru 33/2008, kona-ba ijiene no orden públika, bandu sidadaun hotu atu labele hakiak animál iha sidade laran. Abraão Amaral, GMN.